Аԥхьарца, аҩыма, ахыма, ачамгәыр, адаул, абыкь, аинҟьага. Арҭ аинструментқәа ирхылҵуа абжьы знык изаҳаз ихашҭраны дыҟаӡам. Дара рыбжьы уаршанхоит, иунаҭоит иҷыдоу амчра, даҽа дунеик уагәыланагалоит. Жәытәнатә аахыс аԥсуа милаҭ рыбзазараҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы ашәа рыцын. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ари атрадициа иазхьаԥшуа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳахо иалагеит. Жәлар ринструментқәа зырҳәо аҿар ртәы уҳәозар, дара уанрыхәаԥшуа иумбарц залшом рнапы злаку аус ахь ирымоу агәыбылра. Ансамбль Аԥхьарца салоуп, сара сыхәмаруеит аԥхьарцала. Иара даара бзиа избоит, салахәмаруеит. Сынтәа аиубилеитә фестиваль рхы аладырхәит Ҟабарда-Балкариа еиҿкаау аԥсуа-адыга жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ртеатр «Бзабза». Иара убас абар шьҭа ҩышықәса инеиԥынкыланы ҳтәыла иаҭаауа ашаԥсыӷьцәа рвокалтә инструменталтә ансамбль «Насыԥ». Ансамбль наш, так скажем, разновозрастный. Есть представители старшего поколения. То есть четыре поколения шапсугских гармонистов присутствуют в нашем коллективе. Вот старшие, которые сохранили старинные наигрыши, мелодии, которые играли наши старшие. И вот так вот передаём с поколения в поколение. Аԥсны жәлар рмузыка рҳәагақәа роркестрқәа ареспубликатә фестиваль «Аԥхьарца» хықәкы хадас иамоу жәлар рмузыка рҳәагақәа реиҭарҿыцра, урҭ ажәлар рыларҵәара, агәыбылра адыркра ауп. Есышықәса ари афестиваль мҩаԥыргоит афольклорист, акультура усзуҩы Иван Кортуа игәалашәара аҳаҭыр азы. 10 шықәса ахыҵит ҳәа иубилеиуп ҳҳәеит, аха убри еиҳау иубилеикгьы ыҟоуп иахьа. Абри ҳфестиваль игәалашәара иазкуп. Мшқәак рышьҭахь диижьҭеи 110 шықәса ҵуеит. Ажәлар рмузыка рҳәага инструментқәа, иара усгьы аԥсуа музыка, аԥсуа культура аџьабаа дуӡӡа зызбахьаз, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура усуҩы, ауаажәларратә усуҩы, афольклор еизгаҩы, аҵарауаҩы, асахьаҭыхҩы Иван Еснаҭ-иԥа Кортуа. Иумбарц алшомызт ахәылԥаз ахьымҩахыҵыз рыбжьара аҿар шмаҷмыз. Аиҳабыратә абиԥара еиԥш даргьы гәахәарыла ирыдыркылеит асценаҿы ирбаз, ираҳаз. Мне концерт, в общем, очень понравился, потому что не было натянутости, как обычно бывает. И было, ну, было интересно, если честно так сказать. Мне очень понравился концерт. Я сама люблю кавказские песни. Всё время их слушаю. Я получила от этого концерта удовольствие. Есымша аконцертқәа ҟалааит, аԥсҭазаара бзиа ҟалааит, агәырӷьара ҟалааит, ҳаԥсынра ауаа ҭаауа, зегь бзиа ирбо, абас ауп ишаҳҭаху. Иахьатәи аконцерт даара иаҳгәаԥхеит, ҳгәалаҟазаара шьҭнахит, ҳхәыҷқәа лоуп есышықәса ҳаауеит, анапхгацәа иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, даара ибзианы имҩаԥыргеит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Тамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.